en Espar. En Espar, voilà. L'amor. Voidar. Un mot dòu. Curar les bronhons. Lo mosut. Lo coarro, ouais. Ouais, c'est le mot. Lo pibol. Un peiròu. Les cerièjas. Una batalha. La doreriá. Se trucar. La taula. La caça. L'esclaire. Un cròt. Lo lop. Una nívol. L'esparçon. La pregonça. Una manòbra. Les arpes. Les arpes. La cloca. Comment vas-tu ? Aquò va. Non ? Non, on recommence. Comment allez-vous ? Aquò va pas mau. Non. Ça va. Ça va. Ah oui, ça va, oui. Alors, comment vous dites ça va en patois ? Aquò va.